pembelajaran. Mari kita bersalawat bersama terlebih dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukrillah mabad. Anak-anakku semuanya yang Bapak banggakan dan Bapak cintai, pada kesempatan kali ini Bapak ingin membahas tentang Isra Mi'raj. Sebagai umat Islam, tentunya sudah seharusnya kita mempercayai kisah Isra Mi'raj yang dilakukan oleh baginda Rasulullah Muhammad SAW 15 abad silam yang lalu. Pembahasan kali ini akan Bapak terangkan lebih lanjut, tapi terlebih dahulu kita tentunya perlu ketahui apa itu arti dari Isra Mi'raj. Secara etimologi, Isra berarti perjalanan di malam hari. Adapun secara terminologi, secara istilah, Isra adalah perjalanan Nabi Muhammad SAW bersama malaikat Jibril dari Mekah menuju Baitul Maqdis, Palestina. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Al-Isra ayat 1. Sedangkan Mi'raj artinya semacam alat yang dipakai untuk naik. Secara istilah, Mi'raj berarti tangga khusus yang digunakan oleh Nabi Muhammad SAW untuk naik dari bumi menuju ke Sidratul Muntaha. Isra Mi'raj terjadi pada periode akhir kenabian di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Menurut Al-Maududi dan mayoritas ulama, Isra Mi'raj terjadi pada tahun pertama sebelum hijrah, yaitu antara tahun 620 sampai 621 Masehi. Menurut Al-Alamah Al-Mansurfuri, Isra Mi'raj terjadi pada malam 27 Rajab tahun ke-10 kenabian, dan inilah yang populer. Kisah Isra Mi'raj terbagi dalam dua peristiwa yang berbeda. Dalam Isra, Nabi Muhammad SAW diberangkatkan dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Sedangkan dalam Mi'raj, Nabi Muhammad dinaikkan. Ya. Tadi diberangkatkan. Ya. Kalau Mi'raj itu dinaikkan. Isra diberangkatkan dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Sedangkan dalam Mi'raj, Nabi Muhammad dinaikkan ke langit sampai ke Sidratul Muntaha yang merupakan tempat tertinggi di semua alam. Di tempat tersebut beliau mendapat perintah langsung dari Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan salat 5 waktu. Bagi umat Islam, kisah Isra Mi'raj ini merupakan peristiwa yang berharga karena ketika inilah salat 5 waktu diwajibkan dan tidak ada nabi lain yang mendapat perjalanan sampai ke Sidratul Muntaha seperti Nabi Muhammad SAW. Kisah peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Suatu malam, Nabi Muhammad SAW sedang berada di Hijr Ismail, samping Ka'bah Al-Musyarrafah. Ketika itu beliau berbaring di antara paman beliau, Sayyidina Hamzah, dan sepupu beliau, Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Tiba-tiba malaikat Jibril, Mikail dan Israfil menghampiri beliau. Kemudian membawa beliau menuju ke sumur Zam-Zam yang ada di Masjidil Haram. Sesampainya di dekat sumur, para malaikat merebahkan tubuh Nabi untuk dibelah dadanya dan disucikan menggunakan air Zam-Zam tersebut. Perlu kita ketahui bahwa penyucian ini bukan berarti bahwa hati Nabi kotor. Tidak. Justru Nabi Muhammad diciptakan oleh Allah dengan hati yang paling suci dan mulia. Hal ini dilakukan tidak lain adalah untuk menambah kebersihan di atas kebersihan, kesucian di atas kesucian, cahaya di atas cahaya, nurun ala nurin. Karena beliau akan melaksanakan suatu perjalanan dan peristiwa maha dahsyat
yaitu berjumpa langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Malaikat Jibril mengeluarkan hati beliau lalu membasuhnya 3 kali. Setelah itu didatangkan untuk baginda Nabi seekor binatang buruk lengkap dengan pelana dan kendalinya. Buruk berwarna putih, besarnya melebihi himar namun lebih rendah dari bakhal. Ketika hendak menaikinya, Nabi Muhammad merasa kesulitan. Kemudian Jibril meletakkan tangannya pada wajah binatang tersebut sambil berkata, "Wahai buruk, tidakkah kamu merasa malu? Demi Allah, tak ada makhluk Allah yang menaikimu yang lebih mulia daripada beliau, Nabi Muhammad SAW." Mendengar teguran Jibril tersebut, buruk merasa malu sehingga sekujur tubuhnya gemetar dan berkeringat. Setelah tenang, Nabi naik ke atas punggungnya. Dalam peristiwa Isra Mi'raj ini, Jibril menemani Nabi Muhammad SAW dan berada di sebelah kanan beliau. Sedangkan Mikail di sebelah kiri. Menurut riwayat Ibnu Sa'ad, Jibril memegang sang guru di pelana Burak, sedangkan Mikail memegang tali kendali. Di tengah perjalanan Isra, mereka berhenti di suatu tempat yang dipenuhi pohon kurma. Kemudian malaikat Jibril berkata, "Silahkan turun di sini, wahai Nabi, dan salatlah." Setelah beliau melakukan salat, Jibril berkata, "Tahukah Anda di mana Anda salat sekarang ini?" "Tidak," jawab beliau. Jibril berkata, "Anda telah salat di Thaibah," nama lain dari Madinah. "Dan di tempat ini Anda akan berhijrah." Kemudian mereka kembali melanjutkan perjalanan Isra. Secepat kilat, Burak melangkahkan kakinya sejauh pandangan matanya. Namun, tiba-tiba Jibril berkata, "Berhentilah di sini dan turunlah Anda serta solatlah di tempat ini." Setelah Nabi melakukan solat dan kembali ke atas Burak, Jibril memberitahukan bahwa Nabi telah solat di Madyan, di sisi pohon di mana dulunya Nabi Musa alaihissalam pernah bernaung di bawahnya dan beristirahat ketika dikejar-kejar tentara Firaun. Dalam perjalanan selanjutnya, Nabi Muhammad SAW singgah di Tursina, sebuah lembah di Syam, tempat di mana Nabi Musa ingin berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Beliau pun sholat di tempat itu. Kemudian beliau sampai di suatu daerah yang tampak kepada beliau istana-istana Syam. Beliau turun dan sholat di sana. Kemudian Jibril memberitahukan kepada beliau dengan berkata, "Anda telah sholat di Baitul Maqdis, tempat dilahirkannya Nabi Isa bin Maryam. Di Baitul Laham ini pun beliau turun dan melakukan sholat." Kemudian perjalanan diteruskan dan tidak lama sampailah ke Baitul Maqdis. Di Baitul Maqdis ternyata telah berkumpul para nabi terdahulu menantikan kedatangan beliau. Di Baitul Maqdis bersolat berjamaah dengan para nabi terdahulu sebagai imam. Jadi Nabi Muhammad SAW itu menjadi imam solat. Ya. Selanjutnya silakan disimak baik-baik inti dari Isra Mi'raj itu sendiri. Tahun ke-12 kenabian, malam Isra Mi'raj. Peristiwa penting. Rasulullah SAW senang mengunjungi Ka'bah. Satu malam setelah menunaikan sholat, beliau ketiduran di samping Ka'bah. Ketika beliau sedang tidur di Al-Hijr, Jibril datang kepada beliau. Lalu didatangkan kepada beliau bejana dari emas yang dipenuhi dengan kebijaksanaan dan keimanan. Kemudian beliau dibedah dari tenggorokan hingga perut bagian bawah. Lalu perut beliau dibasuh dengan air Zam-Zam, kemudian diisi dengan kebijaksanaan, hikmah, dan keimanan. Dan didatangkan kepada beliau binatang putih yang lebih kecil dari kuda dan lebih besar dari peranakan kuda dan keledai, yaitu buruk. Setelah itu beliau menungganginya hingga ke Baitul Maqdis. Beliau singgah di sana serta menjadi imam sholat bagi para nabi. Lalu menambat Al-Buraq pada pintu masjid. Kemudian pada malam itu beliau dinaikkan dari Baitul Maqdis menuju langit dunia. Jibril meminta agar pintu langit dibukakan untuk beliau, lalu terbukalah pintunya.
Di sana beliau melihat Adam, bapak manusia. Beliau memberi salam kepadanya, lantas dia menyambutnya dan membalas salam tersebut serta mengakui kenabian beliau. Allah juga menampakkan kepada beliau ruh-ruh para syuhada dari sebelah kanannya dan ruh-ruh orang-orang yang sengsara dari sebelah kirinya. Kemudian beliau dinaikkan lagi ke langit kedua. Jibril meminta agar dibukakan pintunya untuk beliau. Di sana beliau melihat Nabi Yahya bin Zakaria dan Isa bin Maryam, lalu menjumpai keduanya dan memberikan salam. Keduanya menjawab salam tersebut dan menyambut beliau serta mengakui kenabian beliau. Kemudian dinaikkan lagi ke langit ketiga. Di sana beliau melihat Nabi Yusuf, lalu memberi salam kepadanya. Dia membalasnya dan menyambut beliau serta mengakui kenabian beliau. Kemudian dinaikkan lagi ke langit keempat. Di sana beliau melihat Nabi Idris, lalu memberi salam kepadanya. Dia menyambut beliau dan mengakui kenabian beliau. Kemudian beliau dinaikkan lagi ke langit yang kelima. Di sana beliau melihat Nabi Harun bin Imran, lantas memberikan salam kepadanya. Dia menyambut beliau dan mengakui kenabian beliau. Kemudian beliau dinaikkan lagi ke langit ke-6. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Musa bin Imran, lantas memberikan salam kepadanya dan dia menyambut beliau serta mengakui kenabian beliau. Tatkala beliau hendak berlalu, Nabi Musa menangis. Ketika ditanyakan kepadanya, apa yang membuatmu menangis? Dia menjawab, aku menangis karena rupanya ada seorang yang diutus setelahku, tetapi umatnya yang masuk surga lebih banyak dari umatku. Kemudian beliau dinaikkan lagi ke langit ketujuh. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Ibrahim, lalu beliau memberikan salam kepadanya. Dia menyambut beliau dan mengakui kenabian beliau. Kemudian beliau naik ke Sidratul Muntaha, lalu dibawa naik ke Bait Al-Ma'mur, hingga kemudian beliau dinaikkan lagi menuju Allah yang Maha Perkasa. Beliau mendekat kepadanya hingga jaraknya tinggal sepanjang 2 ujung busur atau lebih dekat lagi. Dia mewahyukan kepada hambanya ini dengan wahyu, mewajibkan kepadanya 50 waktu sholat. Beliau lantas kembali hingga melewati Nabi Musa. Dia lalu bertanya kepada beliau, apa yang diperintahkan kepadamu? Beliau menjawab, 50 waktu sholat. Dia berkata, umatmu pasti tidak sanggup melakukan hal itu. Kembalilah ke Rabb-mu dan mintalah keringanan untuk umatmu. Beliau menoleh ke arah Jibril seakan ingin memintakan pendapatnya dalam masalah itu. Dia mengisyaratkan persetujuannya jika beliau memang menginginkan hal itu. Lantas Jibril membawa beliau naik lagi hingga membawanya ke hadapan Allah, sedangkan dia berada di tempatnya. Ini adalah redaksi milik Al-Bukhari pada sebagian jalur periwayatannya, lalu Allah meringankannya menjadi 10 waktu sholat. Hingga pada akhirnya menjadi 5 waktu sholat sehari semalam, yakni Isya, Subuh, Zuhur, Asar, Maghrib. Pelajaran dan hikmah dari Isra Mi'raj. Pelajaran dan hikmah yang bisa kita ambil, bisa kita petik dari perjalanan Rasulullah SAW ke Yerusalem dan kemudian menuju langit ketujuh merupakan tanda penghargaan dari Allah Ta'ala yang mengandung banyak hikmah. Di antaranya ialah peristiwa tersebut terjadi setelah setahun Rasulullah SAW mengalami kesedihan yang mendalam, sehingga peristiwa tersebut menguatkan keteguhan beliau dan melaluinya Allah menegaskan kepada beliau tentang kebenaran status beliau sebagai Rasulnya. Pada masa Rasulullah SAW menghadapi penolakan yang begitu sengit, malam Isra Mi'raj mengangkat semangat beliau pada tingkatan yang belum pernah terjadi sebelumnya, menunjukkan bahwa jika bumi menjadi terasa sempit bagi beliau, maka langit siap untuk menerima beliau dengan penuh penghormatan. Perjalanan tersebut juga menjadi sebuah personifikasi kepemimpinan Rasulullah SAW pada seluruh umat manusia. Beliau diperjalankan dari timur ke barat, mengindikasikan bahwa beliau adalah pemimpin di muka bumi. Kemudian Allah menakdirkan beliau memimpin jamaah para nabi terdahulu di Masjid Al-Aqsa. Hal ini secara simbolik menunjukkan kelebihan Muhammad Rasulullah
Sallallahu Alaihi Wasallam, karena risalah yang beliau bawa meskipun secara teologis identik dengan nabi-nabi sebelumnya, suatu saat nanti akan mencapai setiap rumah di setiap kota, sesuai untuk setiap generasi. Sedangkan risalah para nabi sebelumnya ditujukan pada kaum tertentu di masa tertentu. Yang pertama, kunjungan ke Masjid Al-Aqsa menunjukkan kedudukan masjid tersebut di mata Allah. Masjid beserta area sekitarnya telah diberkahi, mengindikasikan tanggung jawab dari setiap muslim untuk menjaganya dari kejahatan dan perusakan. Amanah tersebut telah diberikan kepada Bani Israel, namun mereka mengkhianatinya, sehingga Allah mengutus bangsa lain untuk melaksanakan perintahnya. Kedua, perintah untuk melakukan sholat 5 kali sehari semalam yang disampaikan kepada Rasulullah SAW pada perjalanan Isra Mi'raj ini, menunjukkan kemuliaan dan keunikan ibadah ini. Saking pentingnya sampai-sampai Rasulullah SAW perlu diangkat ke langit untuk menerima perintah tersebut. Ketiga, Rasulullah SAW diberi kesempatan untuk sepintas melihat surga dan neraka. Beliau menjelaskan tentang sifat-sifat mereka. Suatu saat beliau pernah bersabda, sekeping anak panah dari surga lebih baik dari segala yang ada di bawah matahari dari tempat terbit. Selanjutnya, Bapak ingin tambahkan sedikit. Rasulullah adalah orang yang paling tekun beribadah. Semua ibadah dan seluruh hidup dan matinya benar-benar hanya diperuntukkan bagi Allah, Sang Pencipta alam semesta. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yang artinya, sesungguhnya salatku, ibadahku, hidup dan matiku hanyalah untuk Allah, Tuhan semesta alam. Tiada sekutu baginya, dan demikian itulah yang diperintahkan kepadaku, dan akulah orang yang pertama-tama menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Quran surah Al-An'am ayat 162 sampai 163. Ketahuilah anak-anakku sekalian yang Bapak banggakan dan Bapak cintai, bahwa beliau baginda Rasulullah Muhammad SAW banyak sholat. Dalam satu riwayat dari Aisyah radhiyallahu anha disebutkan bahwa pada suatu malam Rasulullah mengerjakan sholat malam. Di dalam sholat itu lututnya bergetar karena panjang dan banyak rakaat sholatnya. Tak kala rukuk dan sujud terdengar suara tangisnya, namun beliau tetap terus melakukan sholat sampai azan Bilal bin Rabah terdengar di waktu subuh. Melihat Rasulullah SAW demikian tekun melakukan sholat, Aisyah bertanya, wahai junjungan, bukankah dosamu yang terdahulu dan yang akan datang telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala? Mengapa engkau masih terlalu banyak melakukan sholat? Nabi menjawab, aku ingin menjadi hamba yang banyak bersyukur. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Masya Allah, luar biasa. Baginda Rasulullah Muhammad SAW telah memberikan kita contoh suri teladan yang baik yang perlu kita tiru, perlu kita contoh, dan perlu kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Semua kita menjadi hamba Allah yang lebih dekat lagi kepada Allah dan Rasulnya dengan melaksanakan segala apa yang diperintahkan Allah dan Rasulnya dan menjauhi segala larangannya. Sekian, bianullah, wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wa iyah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.